esimeseks sammuks kuiva silmasündroomi ravimisel on taastada pisarakile homeostaas ja leevendada sümptomeid. Systein Ultra silmatilkadel on intelligentne jaotussüsteem, mille koostises olevad hüdroksüüpropüülguaar, nimetatud ka HP-guaar, boraat ja sorbitool, lasevad toimeainetel polüetüleenglükoolil ja propüleenglükoolil silmapinda libestada ning kaitsta. Kui silmatilkade intelligentne jaotussüsteem reageerib pisarakilega, siis tilga pH kohandub silma pH-ga optimeerides silmatilga viskoossust vastavalt. See teeb silma tilgutamise mugavaks, sest tilk levib silmapinnal hästi ega tekita udust nägemist. Silmapinnal muutub tilkaga elastsemaks ja struktuursemaks, kui see reageerib nüüd juba vett hülgava kahjustunud sarvkestaga. Peale esialgse kihi moodustumist Systein Ultra niisutavad silmatilgad reageerivad pisarakile kahevalentsete ioonidega, vabastades sorbitooli, mis lubab tugevamat ristsilda, boraadi ja HP-guaari vahel. Selle tulemuseks on kahjustatud silmapinda kattev tihedalt struktureeritud kaitsev kiht. HP-guaar ja boraat seonduvad sarvkesta pinnaga, millel puudub normaalne ülesehitus. HP-guaar moodustab kihi, mis soodustab kahjustunud silmapinna taastumist ja aitab pisarkilel normaliseeruda. Silmatilgad toimivad tänu pisarakile keemiale ja silmalaugude mehaanikale, moodustades tihedalt struktureeritud kaitsva kihi, mis säilitab niisutavad aktiivained ning tagab silmapinna libestamise ja pinnakaitse.